Somdana, Colesta Roger so, Abim the Hanna Yanglutri. Abim so Roger the Hanna Yanglutri. Jacob luck the bay, Mahi Warina Badu, Abim Sutarami. Tamoy the Diam Nanungai Jeramde, my tongue do Toktrabasu. Matam Karaloy Neram Lasso, Jacob Kicham Labamato today, Abim Sukang the Banate. Aran Bato Buyadaba, Nupa Topamato to Uraktava Matam Sida, Hena Abim, my salang the Banate. Adubupum Namakto, Kaisukan the Basadunalo Jeremy. Roger Day, Jacob Yogdabe Awabadu Oiri. Amarumda, Matom the Popanina, Matik Jabami Oidabia de Haiduna, Amuksumai the Puking Changlami. Robert Hoikitim, Jacob Oidalaktuna, Gate to Gamlaun Hangtore. Makol Haubudu Taraduna, Mahai, Yum Ahum to Gimilu in a Tonare. Ratana Karita Pisige. Robert na. Jacob Gimem Sakarambano. Ratana Ahumang, Hektai. Ichabuti Panglabra. Robert na. Madugi Wahangdo, no in Hanga the Banate. I couldn't hang the bunny. Jacob, Katai de Putoro. Ratana Kaini Bungo, no in the Pamni Bisa. Ichaya to Manklina, Matasa to the Lady Bunny. No in the Papa to Piri Bunny. Tibi Gatra Hiraga, I couldn't Losilaga Tambagi Monda, Hibida Libasibu, no Bukaramba Dharmano. Rita Sutore. No in a Putoro Hiribasi, Madam Kagino. Robert na. Mihat Pangando, Dandipigi. Ton Taraduna, Prapraptang Sile. Darobar, Lakaya Pamge, Hiro. Robert Yam Kakna. Paisagi Wadi, Isana Toklabanina, Yajari. I won't put in a Butung Salo. No Papa Zabado, Putoro. Tuna. Darobar. Inaw people is that Mangalaga Hatopiramba, no passing Dubana, Jailda, Book Taktuna Tambiraga, Inaw Pihat Bailaman Kumbai Kribuna, Dandipigi Hase, Pasito Duro. Robert na. Pasio Gira, Punchigi Jail the Legera. Maralgi Matungina, Dandipangani. Laman Kumbai Sakano. Me be hector, hat be abro. I cry lady say, Tinkangwino bro. Tuna. Adude, Nupanoiginamita, Nupi Kashide, Lady no bibro. Like Hitabi, in our silky Bulaidiro. Robert na. I cry lady in Haikidena. Mado, Noigina Tonate. I could get Tony Habane. Tuna. Kanglay Paxi the Ladyba, Mihat Pamayamsa. Noigina Tony Haduna, Akpacherak Yokroba. Mihatpum untold us Habromani Pursa. Noinam Hatbuda. Kudakta, Hakpacherak Pigan Hadabade, you Bob Hatokcha. Mara labor mebo, Kudakta Hakpacherak Piram Lagabo, Lemon Kumami Tolakadro. Robert na. Oi, Nakanakano, you mohum say, Loina Checto. Tuna. Nakonako. Loina Checto. Kaigumbaleram Lagana, I come am Gimang Maktada, Hatokcho. Kaigumbaleram Jabade, Jail the Ladyba, Bandi Marido, Hatokadabani. Masida Yanaragade, Yum Ahumag, Checto. Natrade, Yum Sidane, Kanam Kanjila Pier. John, get closer. Ying Nataring a city. John, Prap Torak Laga, get to Manung the Gilon Chili. Robert na. Oh, CBM the kid of a monine. Tuna. Nupa Oiragade, Lady Big Boston cigar, fight up. Could I pay the hero Sabatuna day, came Canara. I could so, license Yaba, could I lunally. Robert, E. Cabanalori. Masada Yobano made to look to Laga, Police Amadapi. Kanagano Pito do say, go to Tuna. Hoine, at the mine no patok hingoba. Darobert na, Paisa Karamita Rubay, Ichibu Mirai Biduna Hunto Piramba. Paisa do Lakshilubai, Paduna Hatok Libanupa, Aigin Ipa Jacob. Ichegi now Gilaman coming duna, punning ladyba, Isa Galiba, Aigi Upa Nong Saba. Ton Kanna. Nong Saba, Toro, Nasidi, Nupasanging Torula. Adu Hairaga, Yumgi Geres no Chinkalaga, Mamit Gaksanganga, Mayak Chituna, Makut Kutum Taduna Turakbadu Ubada, Yumgim Yoy Mayamdo, Loinangai. Supnagi Jona Maditun Kaktang, Nok Fit the way. Robert na. Oh, Hero say, Lady Labirame. Kidan lot panin ha. Tuna. Nang na fight ngam lagana, Paragapujako. Ngam Dragana, Amokhanatana Biar. Jacob Sauraga. Na toy the lobiragina, I wrote nobody. Adubu, Yum Sitatari Bada Samayam said. I late Dragade, Hen Awapam Oidini Kanduna, Jonah Aigi Congolera Pade, Yum Sida Muklaki Bane. Adubu, I
ai lei haibase supnagi John amadi Jeton khangtani khangba Jacob adu hairamlaga Robert manakta prap changsilai Robert na Jacob pukau gi tawbaga Jacob na makhongdu pharaga manoina mathabakta yam thuna kawki atai police singdu nongmai satoknarai Robert na makhut thangkali adai nongmai singdu amuk hapchin nakri tawriba matawduda Sunita Surita su Rani su loina pakhatnari Ratanna Pugayu Yai Pugayu Jacob mapa jogi wahai taraga hena mapangan ka khalai Robert chu fight kharadi haibanina Jacob phuba horai Jacob machin baldu I thorai madu ubada police singdu noi Robert na round kick pirakpada Jacob laimaida tuthaki amuksu yanglin the net ke tawbaga Jacob na hantakti satlai thoraklaga Robert ki makhong yetu makhut na pharaga makhong amana force kan na kauduna saruphaw yawna thudeklami kanba Robert na helamba yai adubu miyoi ba haibase asaw ba helakladi masa aduki matik kan khatle hainari bani upai leitraba Robert tu chaina khangba ngamdraduna laurai police singduna nongmai satorakpadai mathaktai roki ga ligana nongmai amamam paiduna laurai roki na oi khulai thado micham halabade noisu khudakta loire khang John gi marup ahum su leirami mi yamba henbanina police singdu kirup tawrai Ramna Ichanupibu aduk thina hatpira faw noi mi hatpado kaidongamge adu hairaga khongpak na Robert pu mathabakta kanna neli Robert makhong tek pai chaina maraktuda mathabakta kanna nilakpadai machindei I thorai Ram sauraga ngasi gi thongduksina aroibo yo natrabade noisu sigani aikhoisu sigesanu pamuba kiblaite yam thuna chakro chalo Lina mathaktai soinai rebe esai chanubulu na dabiyo Jacob na usitana John Jonah ayo Jacob na lai jade ngasi makchelo Robert ngakna aigi chanupida matuna maphau sokpa yaro aigi yekna bane ichan ganate Jonah na changa nuksina jabane nanga nate Jacob na oh na chan sokpadi sauning bro aikhoigi leikitraba iche duna mi natraba aikhoi bemna kare Robert yamwana masadu hogat ke tawbaga ngamdraduna amuk laimai de hipkre chalasi police ani changlaktuna Robert puthangali amana gate to hangi amana gari do mamai leithorei kari su hairamdana makhoi mafam du thadoklaga prap hankre imungi miyoi singdu loina noi Ratanna yaima ichadani nupa thokpa aduni nupa haisidi changying na dawni Jacob na bacho ai naharul yaurga Robert cha hat kragi khanbani adubu nuksiraba noi miyamsa thadoklaga ai chatkiba ngamdre Ram na themjinbi karigi chana yumsi thadoktuno police achauba ma oiduna haujikti SI do minai oina sijino Jacob nokfai tawna adubudi soidrabani Sunita pila singlok thoraktuna machagi asopudu taithokpi mapi su tap tarai Jacob na mama karigi kaplibano Sunita kapna ichana numi mapan ilai tabada ima kaya waram ni nang khangdamra mikup amata ima leita fam khangde hayo ngasidi ichagi ningba thungdaba ichana pamba karino mama aigi ningba thungdaba kaisu leite pendaba haibo haujiki no padone aina hatkiba no paduge imongdusu warning bikrabani kaigumba lam helaba makhoi pungloi lore tabane Sunita pakhatna imagi yai imana pamdaba tawgano adu saru nahi tamlibana khoidi nathauda pukning chango hoi mama exam koidre sidede ai college loi fau langphang tawroi promise mama Sunita na yumsigi yumburem bane ichadi lemna mangba yade mi hatba yade laman khumbasu yade khumge hairabadi nasa matik chaba police officer ma oiko ichana pendaba khudingmak matamduda pangtho matamduda imana ayaba pige haujikti ima ayaba piba ngamkira hoi mama ai nakhoi mem na haiba ingani kaisu natabada ishana isabu hanjakre lao ichana yumsida lotuna leirabasu imana khanglote
ichagi chak thongge lao. Mama, ngarang nungdang John galak pani. Mama hoi haudorak pa yadro. No nga laga hagi khan bani. Ada mayam na khangkradi aikhoi bulana uranina ay adum tumin na lere bani. Ngasai aikhoi eni ga iri kalang bay makhol tabada aina makhoi ani uning basidi. Sunita nungai tana. Icha suidi leita banina tuition do laikai gina dom chai be maloi te tami. Halaklane emung da potharu lao. Rita na yai chango chong ma jaw icha na pam jabane porom leiruge aduga hauna thongbige. Jacob na hoi ma jaw. Asumna numit do haukre John di Jacob ki leifam khangbanina college ki form fill up kai ka mana loine tawbiduna exam thanaba ready da che chang thamkhrabani. Numit nini leiraga exam hauri ahauba numit nina Jacob masado sengna iru maitha jaraga college ki yamna na thamliba uniform de chechele mirror mamang da lepaga bai nang soidana warauramnani ko sumdana Roger su iru maitha jaraga college ki uniform set paloiraduna mirror mamang da bai ai nangbu yam waroi ngasi de exam hauri nangbu ko dai dalai ke kai gino nang na ai bo su mirai biriba ai exam se nang yaudana karamna thau hai bano maka dagi sana Roger mapi du tai thoi mom loire Sunita na lao lao check thire Jacob na hoi mom Mary na admit card ke kya kauni ko Roger na hoi mom Sunita na phare phare Jacob kum thare Roger su kum thare cha khara khara charaga mama na manam nambiri lining thau khoram jai loire duna magi gari thodokre John su Jacob ka tung damang da thaumi nare college yogdo ba kitang watlingai da Jacob bullet tu khami John na kedoroge chalamo laklage hai John magi bai tu thauraga chatkre Jacob khudang gari tu yengi ngai hak leiraba matungda college ta lai ma lakpa ubada nupi mayam du ngakni yengnare exam hall da changakpada abem na Jacob pu urami abem Jacob pu soidana kauge tawbaga matom da break fai bench ta mamai option duna lairiba Roger manakta satphamlaga Jacob na nongshidaba nupa ma une kanbada lotlubase onthokna wakrida khonjel adu tabada Roger tapna mamai do leithoklaga yenglai Jacob kemta thawa sadagai phamlambadu ubada Roger na Jacob ki mangak samdu pairaga nang hatura ha nang na hanaba poiroi siba nana khalisi kaino ba ha kaino ba oren khara singi ko nang dilo heramlani aigi ba khumbiro Roger amuk mamai upsilaga sosot kapthokri leiriba marup mayam dasu ani dugi mataudu da nokpusi yawi ngakpusi yawi Jacob na ai boyfriend gesi kapre mawai na matam khara bidaban chalu basida class 2 da leiba mahiroi loina no e abem khaktang nokte Jacob ti abem Roger gi matang da kari su khangjarji bani Jonas su kemta tamlamde Jacob na abem noi hero se kapena nang sunungai tiro Roger phuk aukulei khudang gari du yinglaga minute tarawale adu hairaga Jacob ki makhut pairaga chingthokre kai duragi ba abem ga saunai ro Roger kem khumde makhut pairaga dum chale thabal jong sai ro mi kaya leitaba mafam amada Roger na nangna khari bokhal chgarino kaino haise bai khangshina daba sagano Jacob na aina madam khara lotlubadde Robert haiba SI soinauduna aise phani hai adai mana ai phabra aina mahatbra yengnagina lotlubani adubu John aigi khonguli rakpadai ai upai leituna halapani yumgi mingai ai leitabadda awapham oire haibaduda ai halapani bai hoi thaina aina yum ahumdugi yumburembani aina warade loina wagani aina nungairade loina nungaigani haikibani pupuna adubu madu oina thoina khanjelutri Roger na karidagi oikibanu nasana wana basinjaba natra nang ai ngarang ta tinarakbra nangi awaba aingonda losinduna jatkiba kaiginu aise oijaba thiba miro aigi awabada nangna saruk yabiduna laklaga nangi awabadana aina saruk yaro haikibra Jacob ngakna kainu ba nangna hairi memse Roger na
ꯑꯕꯦꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ?